Tini chwng kwplai wngmani sal, o sal belaino, o sal belai kheno chini important sal. Bo hai kheno chwng thansani mari ma tongnai. Thansa tongmani chitimani alada, tongthokmani alada wngwi ma tongo. Chini manthaibo chwng tongthoknai buphuru 2028 ni age chini bubagra CM wngnai. O hani nok thangnai chini bubagra, o hani CM wngnai. A dino chini manthai chini bubagra yaktwi chwng tubunai. Boni bagwi chwng tai 2 bosor thansa ma tongnai chwng. Tabuk norokni muchung twi wngkha, norok naikha Choilam kendroni chini local wngthung, local wngthung, tabuk local no candidate wngkha. Tabuk norok ano sujuk rwkha, ang tamo samung khainai, abo norok sai mano. Ang tinini simi ya, tini 8 bosor ni age norok bai tongmani. O Choilam borok bai, Amtoli Golaghati ni borok bai tongmani ang tormani. Tini 8 bosor ani boyos tini prai 46, 47 wngwi thangkha. Tar mane ani ei 8 theke 9 bosor ani rajniti jibono norok bai no ang katikha. Boni bagwi norok jothesto ano sinio. Ang tamo samung khainai norok abo biswas tongo ani upore. Bubagrani upore biswas tongdi. Bwskang dino chwng aguk lainai tei bubagrano CM khainani. Oi imangno chwng mukthang khainai. Tai chini manthaino chwng tubunai. Ang tini MDC wngwi sokphaiya. Thangsani mari thangsani borok wngwi sokphaio. Tini chwng thangsa tongkha khe ang pass wngkhamo. Chwng kwrwi hwnkhe thangsa kwrwi khe pass wngkhamo. Tar mane bubagrani thangsani borok tini nongro sokphaikha. Mane thangsani si. O thangsano kebo ma bari hinwi se. Thangsa tongkha khe chini hano chwng segwi nanai mane. Abo kubui da na chengra? Kubui. Je chwng tini 28 ta seat o chwng 24 ta tubu kha, mane zero khai rwkha chwng birodhi party rok. Zero wngkha borok. Omono thangsa, thangsa. Thangsa ni bwskango o thangsa ni bising bubagra tubunai, boni bagwi chwng thangsa ma tongnai. Ang tei bisi kok saliya, enjoy khaidi. Kok balangni jora ya, tabuk tongthoknani jora. O tinini simi tongthokmangno chwng hai 2028 ni haini hai March April jora chwng ma tongthogwi nai. Tangwi a tongthoknai khe tang ma khainai chwng thangsa ma tongnai. O thangsano narwkdi, nijera nijera kok ta bangdi. Chwng kok banglai bulai kha hwnkhe je bujaknai bo takhuk, bunai bo takhuk. Chwng kok bangna kun dorkar to tong? Bubagra chwngno nai mwrwgwi tongna ble? Chwng bubagra kok ma khna lainai. Boni bagwi ang oro kok samana aswk mwthaka, jotono khulumkha, Tiprasa joy wngnai hai se. Omo simiya, sara Tripura rajyo o ancholik dol tamsok jora, kuno dino 24 ta ason twiwi sorkar gothon khaimaya ku. Nini jut ni amalo bo manya, nini IPFT 2000 sono bo manya, 18 ta jora thangmano, lai thangmaya. Ama khe 24 ta seat manwi, 28 ta ni bisingo, ama khe 24 ta seat manwi, kwplai wngmani abo Tripura rajyoni itihaso, rajniti itihaso belai abo guruttopurno sal abo. Abo tamo khe mankha, thansa tongwi mano. Thansa kwrwi khe tini wng mano. Tini thansa tongwino, tini takhuk bujo tini MDC wng mankha. Hingkhe ang bo thansa tongwino 2023 o 38% no ang 36% manwi oro ang MLA wngwi ang vote pass wngwi MLA wngwi. Yang khe sombob wngya. Norok borok jotono thansa tongwi oro mano. Tabuk sara Tripura gwnangwi ma swngo. Chorilam seat no, oro Chorilam voter rok, oro bahai khe thansa phunugwi rwna rwng. Udahoron khe oro no hoite se nukjago. Oro Chorilam ni voter rok thani se borok thansa bai khe tongna nang, abo swrwngna ma swngo. Tamni khe je borok kom social media takhuk chwngno bo. Karon chwng norok saimano je chini ADC hapang chwng haino hai kwbangma twinai 24 ta seat tubui chwng taklai hai ADC hapang achuk phikha. Omo record chini laibuma swijagwi thangkha. Omo ekmatro sombob bubagra tongwino o je chwng je jit, o je joy wngmani omo sombob, omo thansa tongwino chwng tini je sobse itihas o swijak, laibuma o swijagwi thangkha, omono je thansani mari hai se bubagra tongwino omo sombob. Omo chwng tini jeswk nobar kotor watwi norok jotono saimano, onek kisu baksa nok kwpla chini kwbangma chini kwrwi borok nok phano chwng tini tongthokmani chini je chini thansani jit, je 19 Amtwlwi Gurukati o chini borom gwnang Buddha Debbarmani jit, tar mane chini Tiprasa thansani jit joy. Omono twinai chwng tini Sudharma VC wngnai, chwng tini oro jotto pal baksa khlainai VC o chwng Sudharma VC o tini chwng bijoy misil khai. Pailani bisingtwi phano. Pailani bisingtwi phano chwng tini khailaikha. Omo chini kaisa tongthokmani tinini o sal. Karon tamoni hinmale chini 19 Amtwlwi Gulagati je constituency o chwng 26 ta VC ni bisingo ekdom peacefully babe, santipurno babe no chwng bijoy misil khlaio. Kwbangma kok silchajak chwngbo nukkhana, abo haiya ereng ereng no chwngno majra bero je kubuni bodol rok bijoy misil khaitani kunu kunu jagao bulai toklai khlaio, nok huk sabai hwnwi je sajagwi tongmani. Kintu 19 Amtwlwi Gulagati o abo hai kuno jaga abo hai khlaiya chwng jotono thansa ekdom peacefully babe chwng santi sompurno babe no chwng tini bijoy misil khlaikha. Ek kothai chini 26 ta VC o no chwng already bijoy misil khaijakha. Omono chini Sudharma VC no last hinwi mano. Ani sinimung ang Bisramganj sub zonal ni chairman, sub zonal chairman, ani mung Sanjeev Debbarma. Bwswk bwswk koita ward o tini khlaijakha? Tini senior total Sudharma Village Committee o pasta ward tongo, pasta ward no chwng ward wise chwng tini guri guri no chwng tini tongthok lainai chini borom gwnang chini MDC Buddha Debbarma phaijak, tei chini borom gwnang chini Chorilam ni bidhayok chini Sir Subodh Debbarma phaijak. Omo chwng tabuk tini oro tabuk last mono 3 number ward. Chwng oro tabuk chini paikha chini bijoy misil. Hambai.